Okei, ni bula vinaka. Dabe tiko mai o Lavo, vakabula mai. Lavo. Keirau sa tiko qo ena border, na tauni o Bochum. Bochum, Bochum qo, ko tiko sara ga na border kei Poladi, na border kei, sega, Hungary, no. Border vata kei Czech Republic. Sa keitou tawase sara ga i ke. Na train, sa dua na tamani train balavu keitou vodo mai kina mai Poladi. O Warsaw, e? Yaco i ke, sa mai musu e rua. Koya na ulu ni train, koya sa lako i Budapest. Lako i Hungary. Koya na muana i ra, koya keirau tiko kina qo, keitou sa na lako i Prague, Czech Republic, e? Vakabula tiko yani vei kemuni, tamani saravanua. Levu na ka keirau vulica, vica na marama ratou tiko na loma ni neirau cabin. Qo keitou, we taking a break of about 15 to 20 minutes. Ni se bera ni keitou toso na neitou train, e? Dua na marama keitou veitalanoa, dua na marama ni Poladi, kena ikarua, o koya marama ni Czech Republic. Koya na marama ni Czech Republic, o koya tiko mai Jamani. O koya na marama ni Poladi, o koya e gade i Prague me lai sikovi tuakana. Rau tiko mai e Prague, keitou na lako vata. Ia, sarasara mada qo loma ni train, qo keimami sa tu cake tu, lako tu ga qo na exercise, me yavavala tu ni se bera ni yavala tale na neitou train. Au na vakaraitaka yani vei kemuni na vanua ena lako kina na train. Oti ya da qai mai veitalanoa vata kei Lavo, e. Lavo, dau levu na talanoa, talanoa rogorogo vinaka, e? Ia. Da na raica mada qo na vanua keitou na lako kina qo. Keitou sa tiko qo i Bochum. Bochum qo, qo na vei station keitou na kele kina. Keitou na qai lai kele i Praha. E na yaca ni vanua vola, e yaca vaka Europe, e? Keda yacana tu na Prague. Ia o ratou na Praha. E na vanua keitou na lai kele kina. So, 2:13, so in a few minutes, sa na qai yavala na train. 2:14. 2:14. Yeah, so right now we still taking a break. Qo na vei tauni kece keitou na kele kina, ni se bera ni keitou na lako yani ki Prague. Da na sobu mada. Se soli tu ga na galala me da sobu. Ka tu ga mo lako, mo qarauna, de qai lakolako. Au guilecavi tu mai. Ia. Uli, a sobu mai. Ia. Ia. Sa sogo mai. Sa sogo mai. Sa vo e, ia, Lavo, na veitauni keitou na sobu kina. Ia, sa yavala sara. Ia. Sa na veitauni. Tiko mai ya. E volai tu vaka Europe. In European terms, e? O na siteseni sa biubiu qo. Duru vata mai sa na yalo qo, talo mai. Qori. Lavo, cava mada o raica tu na vanua tu kina qo vaka e tauni makawa, e? Dina sara. Vanua bodo. Io, dina. Sa tu sara tu ga qo na border keitou yaco mai. Sa lako mai na message mai na neirau kabani talevoni mai Amerika ni sa keitou yacova tale qo na, tou sa tiko mai Czech Republic, Lavo. Dina sara. So this is bibi mai Poland. Io. Na gauna keirau curu mai kina na train qo, o ratou na mai check-taka na tikiti, sega ni ratou check-taka wale ga na vanua lako kina. O ratou raica tale ga o ratou na nomu passport. Sega ni ratou vaqaqara levu na ka. Ratou raica ga nomu passport me lako vata kei na nomu tikiti. Ratou tukuna vinaka vakalevu. So keirau sa mai yacova na vanua rau sema kina na matanitu levu qo, Poladi vata kei e Czech Republic, e. Au sa biu mai kea. E rau mai, e vaka sa tukuna tiko o Teresia mai. Rau mai kamusu kina na train, e rau lako tiko mai. Io. Keirau a lai lako i na train kadua ko sa lako ya. Me keirau lai vakasigalevu na gauna sa kabata tiko kina. Keirau lako ka ni sina qai tukuna mai na turaga, raica. Sa vaka ga qo e 10 na miniti me sa kamusu kina na train qo. Au kaya sara vei koya, e kamusu vakacava? Sa tia. Kamusu vakacava, kaya sara koya. Na valenikana qo ena vakarau sema kei na dua tale na train e lako mai me lako sobu i Budapest, Hungary, io. O koya na nomudou ko tiko mai sara qori, ena mai sema vata tale kei dua e kauta tiko mai na valenikana. Me mai sema vata kei kemudou, me kauti kemudou i Prague. Au vakasamataka kina na raica rau na dua na carriage ko keitou vata kina vata kei ratou, ko ratou sa mai kamusa e duidui tiko. Vaka kena duidui tiko ni me yacova na boda ga, rau qai sa dui lako na kena rau sema. Ia koya e lewa dua na ka lailai keirau mai raica tiko na noda vakamuria ga na vanua dodonu meda lai dabe kina. Ni sa tukuna mo dabe na nomu cabin, sa tukuna kena naba, dabe tiko kina, baleta so na veiveisau vaqo. Lakolako moce tu, moce tu ni tale tu na cabin. Kauti tiko i Hungary. O lai viakana tu mai kea. Sa lako ko lako Prague. Au vakasamataka, e vaka ni me yaco na boda, e veimama sara ga ni veivanua keirau lako tiko mai, mai Warsaw, me yaco na boda. Me sa qai lako cake me lai yaco e Prague. Keda keitou lako na yasayasa vaka-Ra, e? West, o Budapest lako na East. A rauta me da raica tiko na veimatanitu vaqo e volai tiko kina na Eastern Europe, e? E, keirau sa dabe qo. Talo mada mai Lavo. Io. Na nomu gade voli mai. Totoka vakabauta levu kemuni vakamuria tiko mai na neirau talanoa tiko mai na train, vakabibi na neirau turaga biubiu mai Warsaw na mataka lailai nikua. Vica na kaloko drau biubiu mai? Ni biubiu mai na hotel. Keirau biubiu mai na hotel na voleka na 7. Na sitaki ni vanua mai qai mai biubiu tiko mai na train station mai Warsaw na oti na 8, 28 na miniti. Keirau lako mai, keirau mai cekaceka rawa ni rau train na platform me keirau tiko kina. Keirau vakatarogi ira ka ratou, io, raica tiko ga na monitor. Ena tukuni mai kina na platform mo drau lako kina. Sa keirau sala, keirau volia na keirau katalo, keirau katalo ra. Katalo ra. Kena na nomu lako lai wawa vakatotolo baleta dau veiveisau. Lako tiko mai ko sega ni kila na platform cava e lako mai kina na sitima ni vanua se na train. Dua tale ga na ka e kaya tiko mai dua na marama ya ni na train system e Poland is unreliable. So na gauna e bera sara mai vakalevu. Ka ni rau sa sara mai Krakow mai Auschwitz na concentration camp. Na train ko keirau a biubiu mai ya, oti toka na 6 na yakavi. Sa voleka na 7. Keirau biubiu mai ya, e voleka ni 1 na aua vakacaca na kena bera. Ka sa toka na marama ya keitou veitalanoa ya. Ya na ka e dau yaco tiko i Poland. Ia kedrau tiko mai Jamani, sega ni cala na train, time, time. Ia. So qai raica na duidui ni vanua sa qai tukuna tiko o koya. Qo na vuna e vaka tiko kina qo na train system i ke. Na gauna me caka kina na privatization ni public services, e? Ena 1990, e mai kola veimama kina na tokalau vata kei na yasayasa vaka-Ra, vakabibi o Jamani, East and West Germany, e? Na gauna me karusa kina na boda ya, e liberate kina na veimatanitu, dina sa mai oti na koronivuli levu, but they still more socialist in terms of ideology, e? Ra vakamuria tu ga na system vaka-communist. Na ka kecekece e caka communally. Ena gauna me tawase kina o West and East Germany, e tarai ira tale ga na vanua qo vaka-Europe, e? Ka ko kedrau raica na development levu vaka tiko e Europe qo, e sa qai tekivu ga mai in the 90s. So keu vakasamataka ya, ka dua ni rau live tiko na noa ya, keirau kaya tiko na totolo ni veiveisau e yaco qo i Poland mada ga. From communism to capitalism. Io, me oti na koronivuli levu, e kaya na marama ya sega. Ni me oti na 1990, sa me oti kina na bula vaka-communist. Sa qai lako vaka na real capitalism. So vakasamataka e 90, 2000, 2010, 2020, a sa 2026. So na loma ni 36 na yabaki sa oti. Ia. Levu na ka e veiveisau vakadua kina. E veiveisau kina na bula vakailavo ni matanitu se cava. Tala na mataqali. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai. Bula vinaka Bill, dou bula mai Niusiladi. Bula Joni Batiwale. Isa, dou bula vinaka mai Naisausau, na Maratai Levu. Dou bula Litiana Maceiwai. Cameri Masi, Latileta Tatara, Adelumita Nasau, vinaka vakalevu. Freni Batikara, Peni Katunitabua, ia, Josefa Biu. Totoka, e? Ia, keirau sa tiko qo na border kei Poladi, sa biubiu, sa keirau gole qo i Czech Republic, dou Czechoslovakia tu i liu. Koya na gauna sa ra kakavidavida kina, ya na USSR. E? Koya e dua yacana tu na Soviet Union. Io, ra kakavorovoro kece. East and West Germany sa dua ga na, io, Czechoslovakia, qo sa tiko ga na Czech Republic, sa qai tiko ga o Slovakia. Slovakia, na kena koro turaga o Bratislava. O Czech Republic, na kena capital o Prague. O Hungary, na kena capital o Budapest. Budapest. O Austria, na kena capital o O Vienna. Vienna. So na ka eda mai vulica. Io, keirau sa qai mai vulica tale ga mai Poladi, a dau koro turaga tu i liu o Krakova, na koro nei Pope John Paul na ikarua. Sa qai toki mai ki Warsaw ena vica ga na yabaki sa oti, in the 80s, io. Sa qai toki mai ki. E so na ka na history vaya, e dau koro makawa tu i liu. E dau yacana tu o Old Town. Qo, sa qai yacana qo Old Town, o Warsaw sa city vou. Sa da raica qo na tabataba ni building lelevu, e na vale lelevu, ka vovou. Ia, Krakova, na koro makawa. Lavo? Ia, very interesting na vakasamataka kedaru me sarasara i Krakova na siga ya, e? Na siga ya, ko siga Moniti. Ia. So, e dau lako mai na border qo daru mai daru tiko na Krakova toka ga qo. Krakova toka sara. Ia, voleka. So, kevaka ni raica tiko na nomuni mape, vei kemuni na wekada, o ni sema tiko mai nikua, ni na raica na mape vaka Eastern Europe, e, qo da tiko na Eastern Europe, e. Da qai raica kina na ira qo ra veiwekani tu ga. Na nodra veilakovi tu qo ira baleta na wekadra. Ni sa mai oti na kena mai kakamusumusu na vanua ko ra qali kece tu vaka Rusia, USSR, e? E ni oti na karua mada ga ni vula levu ya. Rusia, era sa qali tu ga vaka communist. Na nodra bula sa vaka tu ga ya. Vakamacalataka mada na ka e tukuna tiko na marama ya na vakasama. From communism to capitalism, but na bibi me veisau na noda rai. E, dina sara ga. And ko ka tiko from 1990, e, ni sa mai kakavidavida na vanua qo. So in the last 36 years, e? 36 years. So 1990 to 2000, 2010, 2020, 2026. So in the last 25 years, kakua ni dra mai rai tiko e Poland, ko dra raica na levu ni veiveisau. So in the last 35 years, the result, e? Ni keirau na tiko na train station, da raica sa ra cakava tiko ga me ra vakavinakataka tiko. Ni semata na nodra veilakovi, na volivolitaki yaya. Ia, keirau sa na vakarau toki tale na neirau cabin. Baleta sa na passenger vou ra vakarau vodo mai. Okay. E? Sa gole. Ia, ra gole yani. Taura mai na nodaru charge. Vinaka. Ia. Qo, keirau sa, so na vulagi vou ra vakarau curu mai qo. Keitou sa tiko mada na yasa ni tauni o Praha. E levu na ka da mai vulica, e? Tauni vovou. Levu na vakasama vovou, levu na kena tamata. Ia, keirau waraka ga qo, lavo mai. Ia, sega ni dua e vodo mai, daru dabe tani. Keimami sa dabe tu ga ena neimami cabin. Baleta ni vica na aua, lavo. Talanoataka mada mai na balavu ni vodo train qo. Tiko ga qo, keirau sa na vakamoce yani me rawa ni Keirau bobo mada me dua na aua, se vakacava Lako? Io, o raica mada na neirau tikiti ni train, me ra na kila. Io. Na balavu ni vanua. Io. Io, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema mai. Na vuvale na Katunitabua, vuvale na Batiwale, vuvale na Vosailagi. Na bula vinaka. Oti na 88 miniti na dredre mai Polani. Oso. Daru kele ni vo e 8 na miniti na. Io. Kena ibalebale me 10 vakacaca na aua. 10 veimama na aua. Io, daru sa sarasara vinaka sara, e? Sarasara. Sarasara vinaka. Au vinaka dua na ka au dau taleitaka Lavo na, au raica na vosa na nodra marautaka na kena volai vaka nodra vosa. Na yaca ni vanua. Au vakasamataka kena tou qai na loma ni 50 na yabaki mai qo, tou qai lako yani Navua, sa volai tu mai vakaNamosi na yaca ni gaunisala, Bula Nakwa, Tako, Lavo, kecekece ya. Cava na murai? Ke, era vola sara ga na nodra vosa. Era sa, era cibitaka na nodra vosa. Maroroya na nodra itovo. Au nuitaka me ra vaya. Eda qai lako yani vaqo i Kadavu, sa volai tu mai dua na signboard, volai sa. Io. Sa vakea tiko. Mutubula. E? E vaka da, dina sara, io. Sa da kila na lesu mai Ireland na 2014. Sa volai toka na vosa valagi, volai toka na vosa vaka-Ireland. Ena sign kecekece da raica. Dina sara. And they proud, e? Io. Okay. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Io, bula vinaka Master Wate. Qo keirau sema tiko yani qo i Czech Republic, Eastern Europe. Keirau sa biubiu mai Poladi. Au a lai cakacaka i Jamani. Oti mai Jamani, au gole mai Poladi mai tolu na siga, au gole sara i Austria. Au lai cakacaka i na city o Vienna, na nodratou university, University of Vienna. Oti ya keirau sa gole sara mai qo. Lesu tale mai, oi, keirau gade wavoki mai kea, keirau gole i Bratislava, na state of Slovakia. Oti keirau mani gole sara i Hungary, na city levu o Budapest. Totoka na sara vanua, e? Keirau vodo tiko na sitima ni vanua. Vei kemuni na vakananuma tiko me dua na gauna mo ni na gade, qo dua na gaunisala vinaka ni sara vanua. Vodo ga ena sitima ni vanua. Ia, vinaka, vinaka vakalevu sara Wate. Vei kemuni na sema tiko mai. Vakauasivi na noda vakasamataka tiko vei kemuni na vakarorogo tiko mai na lekaleka ni noda bula, e? Oqo dua na ulutaga keirau dau veitalanoa kina vakalevu vata kei Lavo. Na noda bula cake mai, e, da dau kila ni ra dau kaya na noda qase vei keda, bula vakaukauwa, bula vakaukauwa mo rawata na nomu bula. Kila, sa na gauna da dau dabe vakamalua, da qai dau vakasamataka lesu. Isa, qo na nodra vosa ni veivakayaloqaqataki na noda itubutubu. E, o ira vaka na nodra vuku era sa raitayaloyalotaka tu na bula nei Master Wate. Era sa raitayaloyalotaka tu na bula nei Peni Katunitabua. Sa raitayaloyalotaka tu na bula nei Toni Ravai. Era sa raitayaloyalotaka tu na bula nei Sakiusa Roko. E sa raitayaloyalotaka tu na bula nei Kalisto Vunidilo. E? Sa na gauna ni se da gone, da tukuni mai, bula Soni. E? E? Dua na Master Wate, sa kerekere mai Master Wate me mai tube beki. Me tou gade, o koya me tubera nomuni beki, Lavo. E donu vei kemuni, turaga ni Vanua Levu, turaga ni Cakaudrove. Donu vinaka tau. O, sa vakaio tiko na Lavo. Donu vinaka. Donu lai tei yaqona mada na mosi. Qo, lai tei yaqona na mosi. Tei dalo. Tei boka. E? Donu sara ga, e, kila qai dau vakasamataka neirau gade tiko qo. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai neirau live na noa, e? So na gauna keirau vakasamataka tu, isa. Dua beka na gauna daru a vakasamataka tu ni daru na mai butuka tu so na vanua vaqo, da dau sarava tu ga na iyaloyalo, da dau wilika tu ga na kena ivola, e, na vanua vaka Eastern Europe, Western Europe, East Germany, West Germany, USSR, Soviet Union, Sa mada ga na vanua qo, na vanua sa ga keirau lako tiko kina qo. Na next border across the mountain is Ukraine. Sa vei kemuni ni kila tiko ni caka tiko na ivalu. Na kedrau maliwa o Rusia vata kei Ukraine. Ena dela ni ulunivanua ga i tai ya, e tiko mai kina o Ukraine, kei na ulunivanua ni ra ya, tiko mai kina o Rusia. E? Ia, keirau mai vakaisaisa tu, keirau raici, dabe tu na vale levu taba 30 na noa. Na vale e a tara o Joseph Stalin, na turaga liuliu ni matanitu o Rusia. E, na gauna oti kina na koronivali levu na 1945. Oti e 10 na yabaki, o Joseph Stalin qai tara na vale ya, qai lolomataka mai Poland. Koya keirau vodo kina na, keirau lai cabeta na vale taba 30 ya. Ena neirau laki vakadinadinataka na veiwekani makawa e tiko mai na kedrau maliwa o Poland vata kei Rusia. E? E ga dua ga na itekitekivu lailai ena neirau mai tiko voli qo, keirau raitayaloyalotaka tiko na bibi ni cakacaka vakaukauwa. Vei kemuni na qasenivuli, vinaka vakalevu na dau vakauqeti keimami na gone me keimami dau vuli lesoni. Vei keda na gone, da vakavinavinaka vei ira na noda itubutubu ni da tukuna vei keda, na vakarorogo. E, kua ni vosa levu. Vakamuria na ka tukuna na qasenivuli, cakava nomu homework, cakava nomu project, cakava na ka kece kece ya. E qai mai yaco tu qo, ena mai tauca tu qo na kena vuana. Na vua ni cakacaka vakaukauwa. E, koya ga ya au via tukuna na neirau mai dabe tiko qo, na neirau railesuva tiko na bibi ni vakarorogo vei ira na noda itubutubu. Na nodra masu kei na nodra vosota na noda itubutubu, eda na mai tauca na luvedra ena vica tale na itabatamata. E? Qo, eda sotava tu qo na vua ni masu ni tukada vakarua. Eda mai sotava tu qo na vua ni masu ni tukada vakatolu. Eda mai sotava tiko qo na vua ni masu ni noda itubutubu. Vei keda na sa vakaluveni, da vakauqeti ira na luveda. Na gauna eda na yali kina, dua na siga na luvemu ena gade tu mai Alaska. Dua na siga na luvequ e sa na gade tu beka mai Siberia. Rawa se sega? E rawa. Rawa se sega? E rawa. E? Au vakavinavinaka vei Lavo na nona vuka mai Los Angeles i Frankfurt. Gole sara mai o koya i Austria. Au lai tomiki koya mai kea na rara ni waqavuka. Keirau macawa dua mai Austria. Dua na ka na neirau vakavinavinaka, keirau masu, keirau cabora tiko ga na neirau bula ena veisiga, na neirau vakavinavinakataka tiko, isa, na vua ni masu nei tukadatou, na vua ni masu ni nodatou bubu, na vua ni masu nei tinada, na vua ni masu ni tamada. Qo. Ena duidui beka na gaunisala eda na muria. E? Ia, qo na ka keirau donuya keirau. Keirau nanuma tu me keirau veiwasei tu yani. Vei kemuni na sasaga tiko mo ni gole i valagi, kakua ni yalolailai. Nothing is impossible. E? Na kena vosa vakadavu ya. Nothing is impossible. Na ka e dredre vua na tamata, e sega ni dua na ka dredre vua na Kalou. Sa na gauna na ka e biuta mai na lawa vakatamata, e rawa ni basuka. E? Basuka na veika sa tuvana tu na Kalou ena vukumu. E? Ia, koya ga ya au via wasea tiko vei kemuni ena siga vinaka nikua, na bibi ni noda dau sasaga, na bibi ni noda dau vosota, da vosota na ka dredre. E, da vosota na kaseti, da vosota na vosataki, da vosota na noda dau vakaucacataki beka, da rawa ni kaya. Baleta na ka vinaka e tiko mai muri. E? Au dau tukuna vei Lavo, ni da lako curuma na ka dredre, e a dua na sign vinaka ya. E? Na yacana vakaperitania, it's a firing process. E? It's a firing process. Vakawaicalataka na veika tale tu e nomu bula me kau laivi. E? Rairai tiko beka vei keda na yalo da dau yalo totolo beka. E? Tiko beka vei keda na yalo ni dada tu. E? Tiko beka vei keda na yalo ni cudrucudru. Ia, ni da lakova na gaunisala dredre, e vakaraitaka tiko ya, qo so na ka e tiko beka vei au me kau laivi. E? Na gauna e kau laivi kina na yalo ni dada tu, na gauna e kau laivi kina na yalo ni yalolailai, na gauna e kau laivi kina na yalo ni cudrucudru se na yalo cava ga e dau tu vei keda, o na qai raica ni na mama na nomu bula O na raica ni tadola mai levu na mata ni katuba, sega ni namaka. E? Na katuba dau tasogo tu vei iko, era tadola mai. Ia. Sa na gauna dua na lako Master Wate. Vakavoli iko ya, e? Impossible is nothing. Emeni, emeni. Ia, dina sara ga. Kila, this firing process, everybody goes through it. E? I was going through it myself. Kila? Na gauna dredre au lako curuma tiko. But I have to accept it. We can run away from it, e? So sa na gauna ni da lakova tiko sa na gauna sara dredre, ciqoma. Ciqoma. That's your firing process. E? That's for you to become a better person. E? To become a better mother, to become a better father, e? To become a better son, to become a better daughter. E? Ia, da ciqoma, da sotava na dredre. E? But na gauna oti kina na dredre ya, na ka vinaka tiko mai liu. E? Da dau kila tu ni dau tau na uca. E? Tau na uca. Oti ya qai mai rarama tu yani. Draki vinaka. Vaka ga ya sega tu ni tau na uca. E? Ni cagilaba. Liwa na cagi, liwa na cagi, liwa na cagi. Oti ga ya, cila tu yani na siga. Da mai sigasigani tale yani. Mai oti tale tu yani. Da sa mai guilecava tale tu na cagilaba ya. E? Vaka sara ga na noda bula. Dua na ka au dau wasea tiko vakalevu vei Lavo, e? Na dredre kece da lako curuma, da kua ni da yalolailai kina. E? O yau, dua na gauna au yalo totolo vakalailai. Au cudrucudru vakalailai na mona livaliva. Au mani nanuma qo beka na gauna, sarava mada e dua na wai ya, dua na drano ya. Vanua qo e levu kina na drano. Io. So na ka va eda sotava, keirau mai toka vata qo kei Lavo, marautaka vakalevu vata kei Lavo na nona dau veitokoni, e? Veitokoni me baleta na vuli, vei kemuni na turaga, vakavinavinaka vei kemuni na turaga, na nomuni dau tokoni keimami na marama, e? Vei kemuni na tama, e? Vinaka vakalevu na nomuni dau tokoni keimami na na, e? Baleta na noda da qai mai veiwatini, keimami na marama, e tu tale tu ga neimami tatadra, e? Tu tale ga neimami tatadra, me keimami yacova e dua na yacoyaco keimami a tadra tu mai na gauna keimami se gone yalewa lailai kina, e? Ia, sa toso tiko na gauna, sa keimami vakawati. Ia, o yau dau vakavinavinaka vei Lavo ena nona dau tokona na noqu tatadra kei na noqu sasaga. Ena nona tukuna o koya vei au, na tatadra kece au vinakata mo yacova, au na tokoni iko kina, e? Ka gona kina au vakavinavinaka kina vei Lavo ena nona tokoni au ena noqu sasaga vakavuli, ena noqu sa mai rawata noqu vuli, au na sega ni guilecavi koya. Au na vakavinavinaka tu ga vei koya baleta ke a sega na nona veivakauqeti kei na nona veitokoni vei au vata kei rau na gone, au sega ni mai yacova tu na noqu yacova ni vakayacoyaco ni vuli kei na cakacaka au mai yacova tu. E? Koya gona kina au dau vakavinavinaka vei koya na nona gole mai qo, dina ni sa teitei tu ga mai na koro, sa saumi ga na nona. Saumi ga mai na nona ivodovodo, vuka mai na fama qo. E? Tea tu mai o koya e 3000 na dalo. Na nona tavioka, nona vudi, na rokete, na bele, e? Sa tu ya mai na koro, sa qai gade mai qo, e? Gole ga mai qo na noqu tabana ga ni cakacaka. Dua na drano qo. Levu toka na drano qo. Sarasara mada na train tracks. Tale station qo, Dresden-Biebrich. Sa keitou gole tiko ga na Czech Republic. Czech Republic. Io, koya ga qo vica ga na ka au via wasea tiko yani vei kemuni. Isa, cola vina vei kemudou na wekaqu mai Navosa. Dou bula vinaka, cola vina, cola vina. Marama tau, Salinieta Naceva. Io. Kaira, cola vina, Ara na Yadra, Nabutau. Master Wate, vinaka vakalevu na nomu solia tu mai na nomu gauna me daru mai veitalanoa, na noqu ivatavata. Vakavinavinaka vakalevu. Io. Qo na noqu gole mai qo, e levu era vakatarogi au tiko mai, se cava e kauti au mai kina i ke, qo na lakolako ga vakacakacaka. Noqu tabana ni vakadidike ena cakacaka ena valeniyau maroroi. Au tiko ena tabana ni vakadidike ni noda veika makawa, na itaukei ni vanua ena veiyasai vuravura, e? Indigenous people, e? Saka vica ni yabaki qo noqu lako tiko mai qo i Europe, e? Oti na gauna COVID. Soli vei au e va na yabaki na fellowship, meu gole mai Germany. Soli mai vei au dua na scholarship. Koya gona kina au wasea tiko kina na veitalanoa i liu me baleta na veitokoni e vale. Ni ra veitokoni vata na veiwatini, na kena vinaka ga eda na ciqoma kece. E? Eda na rawa ciqoma na vinaka rua ena vuvale. E yasana vei au, marama ni Kadavu, na yasana tale ga vei Lavo, na yasana mai Namosi. Io. Ni da cakacaka vata, da kila vinaka o keda na ulutaga ni solesolevaki, e taura dua na gone lekaleka, tara na vale. Taura dua na gone lekaleka, tara dua na waqa. Taura dua na gone lekaleka, tei kina dua na teitei, e? Koya gona kina ni da cakacaka vata, da yalo vata, eda na sotava kina e levu na ka vinaka. Levu sara na veika vakaviti makawa, o ira na noda qase era cakacaka ena gauna. E? Qo sa da donuya mai qo na vula i werewere, e? Na vula vakaviti makawa. Ia na vula qo, vula i werewere qo, qo na itekitekivu ni dua na yabaki vou vei ira na noda qase. E, na gauna qo sa da vakayagataka tu qo keda na vula vakavavalagi, e, na Gregorian calendar. Tekivu mai na January kei na December. Ia na gauna vakaviti makawa, kedatou tekivu na June. Qo na itekitekivu ni dua na ilakolako vou. E, koya gona kina vei keda, na da veitalanoa tiko na siga vinaka nikua, au nuitaka ni da na veivakauqeti kina, e. Ke tiko beka dua na nomu tatadra mo tara beka dua nomu vale. Se tiko beka nomu tatadra mo tekivutaka dua na nomu teitei. Rawa. Qo sara ga na kena gauna. E, sa tuva na kena nomu ituvatuva. Dua tale na drano toka mai ya. Na tamani manumanu levu lavo, vaka na ikeli. Vuka mai. Qori, qori, qori. Vaka na teivuci levu. Dina. E? Sa mai sara manumanu tale qo. E ke dua na tamani manumanu vei tamera au raica ya. Io, na vula i werewere, e? Io, ko na noda vula vou, na iTaukei, dua na ka au dau taleitaka, au dau wasea tiko vei Lavo, o ira na noda qase, era bula vakagauna, ra bula vakaituvatuva. Io, se bera ni yaco mai dua na ka, sa ra tuvana rawa yani, e vaka qo. Sa vula werewere qo na 2026. Qai vula werewere na yabaki 2027. Sa tale yani qo na kena ibe, sa tei yani qo na kena dalo, sa tei yani qo na kena uvi, e? Sa tei yani qo na veika kala dina, ko me ra qai vakayagataka ena sogo ena yabaki mai qo. Sega tale na kerekere, sa tale yani na kena ibe, tale yani na kena kuta, tale yani na kena veika kece eratou gadreva me ra vavarau kina. Me ratou na wekada eratou tulikuro. Sa caka yani qo na tulituli. Me ra gauna tiko ga ni vakavakarau. Sa koya ga ya na noqu takitaki vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Au sa na vakamoce yani vei kemuni, ni se bera ni keirau sa na yaco yani qo, me keirau sa kele yani ki Czech Republic. Da sarasara mada. E vinaka, sa vakamoce yani vei kemuni ni kalougata tiko na qai lai sota yani Prague. Moce.